Pa mi djis bai menshoná algun detayes di e planta aki, por ta pa bosnan ku ta no masha tékniko e ta e ta e ta difísil pa komprondé, pero e komparashon ku nos planta aktual ta mustra ku e kapasidat di e planta aki ta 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 hopi mas hopi mas grandi. Pero promé ku mi ta hasi esei, for di añosnan kaba nos sa ku nos planta ta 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 birando, e tin su edat, anto ta yega un momento ku e tin ku wòrdu kambiá. Aña pasá nos a logra di haña e green light tambe di di direksie pa kuminsá ku e proyekto pa nos por yega na un planta nobo. Nos a bai wak riba e merkado kiko tur tin, kiko ki tipo di plantanan tin, ki tur eseinan. Anto hunto ku nos team, nos koleganan na BOM, nos a skohe un un al final un planta ku ta e planta aktual awor aki, anto nos a bai bestèl'e. Esei ta henter un un proseso ku bo tin ku bai pa bo yega na esun ku abo ke. E supplier di e planta aki a hasié custom pa nos. No tin un tin un basis ku bo ta traha riba dje, anto nos a añadí hopi kos na dje pa e ta esun mihó pa nos, nos deseonan i tambe pa Boneiru. Por ehèmpel, nos na Boneiru ta dependé hopi di produktonan di afó, produktonan ku tin ku bin di Kòrsou, Europa, Amerika. Anto p'esei ta bo ta dependé di barkunan ku ta trese bo produktonan. Nos a skohe pa kumpra èkstra tankinan, por ehèmpel di diesel, di bitumen, etsetera. Pa por tin mas kapasidat pa warda e produkto, ya bo no ta dependé hopi di e barkunan ku tin ku bai bin por ta tin bia tin retraso keseinan. Nos a opta tambe pa kompará ku e Novel menshoná kaba, e planta aktual tin un kapasidat di 30 ton pa ora, esaki ta bai 90. E planta aktual tin un kapasidat di warda e asfalt tene kayente te ora e trùk ta bin busk'é di un kapasidat di 20 ton. Esaki por ku 60 ton. Dus e por produsí hopi mas promé ku trùk ta por ta e trùk ta yega un tiki lat, pero e por ward'é. Kiko mas? Nos a wak tambe e parti di medio ambiente. E planta aktual awor aki ta drai riba diesel so. E planta aki por drai riba diesel i tambe gas. LPG. Nos ta papiando ku Curoil kaba pa wak kon nos ta por trese gas na Boneiru pa e den futuro e planta aki tambe por drai riba gas. E ta mas limpi pa e pa e medio ambiente. Nos a añadi tambe un opshon kaminda ku asfalt ku ta wòrdu raspá for di kayanan ku nos ta renobá por bai bo por hinke bèk den e planta. Anto bo ta huz'é den bo asfalt atrobe. Asina bo por rehuzá materialnan, recycle nan, na lugá di bente nan afó. Nos tin tambe na Boneiru un problema ku ta hopi konosí, ku ta problema di stòf. E materialnan di ku nos ta usa ta tin hopi stòf den nan. E planta aki tin un filter asina fuerte ku e por saka tur e stòf, anto nos ta fango e af i den un silo ku despues nos por deshasí di dje na un manera mas mas strukturá, mas limpi, ku e ta duna ménos molèster pa nos bisiñanan den e área aki.